long live, long live, long live. Bubagra, long live, long live, long live. Bubagra, long live, long live, long live. Direti Pramotan Panarom Menetun Lam Sogo, Lam Sogo, Lam Sogo. Direti Pramotan Panarom Menetun Lam Sogo, Lam Sogo, Lam Sogo. Direti Pramotan Panarom Menetun Lam Sogo, Lam Sogo, Lam Sogo. Pramotan long live, long live, long live. Pramotan long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. WF long live, long live, long live. WF long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Hambai media no tini jongoro 31 family 160 voter joining program khailekha Moinabari Sadupara amchoyo tini omo actually GP area klayo haifano jung tini aro asuk borok mankha kabang mano mankha ini saimano 160 voter jung mankha next to jung taibo kabang machini bororok jumbai baksa yapre ni nai jung asa khayo engka amuni bagino jung tini ora rai khatung khajane bisingtui khlaioi jini bubagra ni dagi ma bai bubagra ringnai ro hormani bisingtui khlaioi jung ro ringnai bo baglai jakha tai hindustani rongno jung borong ni kanjaknai sari ro bo bakjakha engka amutui khlaino baskang ro bo jung chikon chikon samuni bisingtino jung chenglai chikon ni bisingtino jung kotoro kasanai inai jung bogro jotono no joto oro para proti bisi jara tongai rok tini ni salo jara sokpai me rok baskang ni sal rogo jung taibo kurum kuthung khlaioi program kotor khainani tini o asana rogoi jung tini o asana rogo tai bubagra no hambai boni bagmani bini ro hormani bini dagi bini chaitung no jung khlailai manmani bagai asukna hambai belena hambai sini social media takung sokno tai jo to hastin lukrokno tini jung 45 Kamalpur assembly constituency bisingo kaisa joining sabha manik bandar Sadupara kaisa GP area wo sini tiprasa lukrok tini prai 31 family ni prai 160 voter amo hege jung nokha borno jung lamsokina haka sini tipra mothani banarom ruoi tai boroni wansukma abono je buskani salo sini bubagra notebo phanduwi nai sini je dabi je sini principal sini greater tipraland abu dabi no borbo joto समर्थन khainai tini borok simia obaike korong korong jagao o sini Kamalpur area wo sini kubun bosongni bises khlainai sini Manipuri ba sini thuruk bosongni borok boma hikano turuk joto no bubagra no support khainjan bagai turuk join bagai tongwayo tai sing buskani salo oma hikano jong wansugo sini tipra motha buskangni 2023 je sini last joba abo jong kaplaingan bak thangi tongo abon bai kuno wansugani tai sini ojo sondeh kore tai jara tini phainai rakno ang teisa haina hai khaka hambai ke hambai rui borno nam sobina o kubuni dafa phainai hinai lo eba phaijak rogle bubagra ni o girarati barani na busu sabut tongai belekhe nangman ko borokni jeng je pruo borok sini tipra motha ho join khaini sekang jeng borokno borbai jeng kok salaimen bisiti borok bo o dabino belekhe समर्थन khayo tani bagin ke jeng saimono sini Bisnipuria borok bo minority khobjak tongo sini muslim borok bo sini o tipra hawo borok bo minority khobjak tongo even jeng jara tipra sa handro sing botao minority no angi tongmone bagai sini je অবস্থা abo eki tongmone bagai borok bo obono bkhabaino support khlaimani bagai borokni khubbaino borok samani bisiti jeng borokno Simon Kajaborgo tipralenno gera tiprano support khlaimaro